U-Advocate Subel uthi iFITA ayiphiki ukuthi ugwayi uyingozi emntwini, wase echaza ukuthi yini le abangayizwisisi ngokuvalwa kogwayi. And the applicant has made it clear that smoking is not harmful. That's not the debate. The debate is a rational connection between the Disaster Management Act and this prohibition. Lo mmeli uthi akulula neze ukuyeka ugwayi, ngakho-ke abantu abadla imbuya ngothi yibona abazothwala kanzima. The poorest of the poor are the ones who are suffering particularly because they, instead of spending money now on hygiene, sanitizers, and improving their quality of life on food, will be paying black market prices now. U-Advocate Subel uthi akulona iqiniso ukuthi ugwayi uvaliwe emazweni amaningi, njengoba kwasho ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana. Mabili kuphela amazwe avale ugwayi. And it's not insignificant, with respect, that South Africa and Botswana are the only countries in the world with this ban. There was a wild statement made by the minister that it was also banned in Israel and India. We did the research, it's not. Lo mmeli uthi noma-ke uhulumeni angawuvala ugwayi, kodwa-ke abantu basazowuthola, nokungeke kumsize ngalutho uhulumeni emizamweni yakhe yokulwa nokudayiswa kogwayi. Lo mmeli ubuze amajaji enkantolo ephakeme ukuthi kungani utshwala budayiswa kodwa ugwayi wona uvaliwe. La eNingizimu Afrika isivele iqinisiwe imithetho yogwayi, njengoba iy'nkampani eziwukhiqizayo zadonswa ngendlebe ukuthi zibhale ukuthi ugwayi ungakubulala kanti futhi uyimbangela yesifo somdlavuza. Ngokomthetho wakuleli zwe, ugwayi awudayiselwa izingane. Amajaji amathathu abehleze enkantolo ephakeme yasePitoli asigodlile isinqumo. NguCalvin Dludla wendaba ze-SABC. Kusenjalo, sekuphele izinyanga ezingaphezu kwezimbili kwavalwa ukudayiswa kukagwayi la eNingizimu Afrika ngenxa yemigomo ye-lockdown. Le mgomo ibashaye kakhulu abakhiqizi bogwayi, njengoba kusavaliwe nje ukuthengiswa kwawo ngelithi awuhambisani nemigomo yezempilo. The government then took that into consideration, debated the matter, looked at it, and decided that we must continue as we are when it comes to cigarettes, tobacco products, and related, that we should not open up the sale of products. Ethulela izwe inkulumo, uMongameli uCyril Ramaphosa wathi ukudayiswa kukagwayi kuzovunyelwa esigabeni sesithathu se-lockdown. Kodwa-ke lokhu akwehlanga kahle kwabanye ongqongqoshe, ukufaka phakathi ungqongqoshe uNkosazana Dlamini Zuma, nokwaholela ekutheni kubanjwe umhlangano wekhabhinethi kwaguqulwa lesinqumo. We are a listening government. Much as we can have decided on an issue, and if our people raise concerns, we listen and we re-examine our positions, and that is precisely what happened. So that was done, and it so happens that it was done on a very controversial issue. Okwababuhlungu kakhulu kule nkampani kwagwayi ngokuthi utshwala bona bavunyelwa ukuthi budayiswe. Inkampani iBersa yagcina ihlanganyela nezinye kwanikelwa enkantolo kuyophikiswana nesinqumo sokumisa ukudayiswa kukagwayi. Tobacco products, e-cigarettes and related products remain prohibited for this period, except when they are destined for the export market. Ezama ukubhula umlilo, uMongameli uRamaphosa wathi sekusele kancane nje ukuthi kubuye ukudayiswa kogwayi, kodwa njengamanje imboni yogwayi isezinkantolo njengoba iphoqa ukudayiswa kogwayi. NginguSamkele Maseko wezindaba ze-SABC eGoli.